Baniya angkha kaisa dofano kuchugo dishathani belai no nangkukmani. A baniya baino phainai salo chini Tiprasa rok mwthangjaknai hinui chwng kha khaio. Belai no kaham koktwma Tiprasa rok bo twrwk khe baniya bai kwrwngna chengsawui tongo. Amo haino kaisa mangpili mokulo klaikha Telliamura ni Hodarai gamio. Sahasra jomatiya mungwi Khoroksa Tiprasa juta swnamnani factory Chengjakha. Hastini joto baniya khaina rokno eba muchungnai rokno bini aro thangwi kisa rangni marini bisingtwi wholesale twi manin harwi mano hinui saka. Tini Hodarai gamio juta je factory khulokjakmani. Bobo haima tongkha tai lukurongno tam sana musu. Ang to belai khatung kha jehte an dara ko tor bosi jutano seng sai mani ba an bagi to khatung mani asa expression si sabai liya han bagi ang lukurono koiga musugu je tin dara ni first bo je starting khaimani or jutani no joto borok no sing tin da phana sinai rok no mani sini da phan borok rok jara dogan roi tongai rok no koine musugu je an dara songbor wholesale supply birinai plus marketing price dekhe bironai ke ang joto no koija jo o tini Yakhwlap senamani business jotono kisa kok dung number talago screen sijak jengriwane arja konte khai please jotono konte khaibai jadi te wholesale aron ban koijanai chinar khai wholesale ni bago juta sa na khaijan khaijago te por kubangman color go tongo por kubangman juta khaijanai tawo sin starting center sin o business by buskang ago thang ke sunte por khaijana e om hai tabok cholina chin borok da pharabu te sale buri do phani sakhani chin borok no khatongoi phaina angthang te buri do phani sakhani sunte sa price kom khe dina asum hamba pela ono chini Tiprasa do pharono belakne khaktuma hambai ti pai hambai maya pharu tini chini Telliamura ni Hodarai gamio tini Yakhwlap juta ni kaisa manufacture kaisa opening khulogui rojaka te main ke je chini borok do pharok je sikla tongnai rok haino bekar tongnai rok borok an oro phaiui wholesale belai kom rate be khlaigui na phaimanu te chini gana gini abchoi rogni joto takhok bukhok songbo belai khe kom rate baino mannai te jeng gubuni dofani thanio jeng paigi mani aboni saifano belai khe rate komgo manai te jeng omta hai chikon khlaigui je jeng kaisa manufacture kaisa chikon ni hoite jeng sam khlaigui thangkhai khe chini borok amchoi chini borok do pharokni botebo development ngi thangnai te jeng koboni thaniko jeng dam morok khlaigui jeng thangui ma paio abono bosjeng te bosjeng kom dam bai jeng paigani te Yakhwlap thogarok bosjeng kaham khe magi manai te oro jaga sajani kong khe belai khene kubundo pharokni thaniko paimani slaibo belai khe dam kom baino jottono chini Tiprasa do pharok o Yakhwlap no magi manai Daran mungkhe ani mungkhe sahasra jomatiya para ke kami hingke Telliamura Hodarai gamio tini je juta factory khulogri jamani bobo haima tongani khao bobo haima tongtoka boto tini to je andara ba khulok mani o ang kisa rai nai kha mane khatung khajana mo matongo tini tai do kharo khatung khaja kai no wholesale kai no ma manai kai jotono contact number bo dollar screen bo manai jotono contact khai jotono orono wholesale mani manam Oma haike je nong para oma haike je Yakhwlap ni je factory khulur jamane omono tui nang tam sana musung lukurono to kauna musung jotono buni do khaw thai sini do khaw na khai gang kai blai kha sanai ni kom rate tese safety bo manai tai safety